Abarai baria bagosegeta bagosira ensemelie ya serikali gose pro-debate anene mono kurase ensemo gosorogongo rwagusi nigo banyaka bakoborigwa banyaka bagakora siasa chiabo chire chia masikani jitabwatio boturwani bonde bwensi nigakwanwa amo no murai bwe kiama giachubiri somo kwanyu murai bwe kiama giachubiri omoske Dr. Fred Ogieng Matiang'i oyo onyarakaba agagoikirana asomo yoga mu matanga ime ye county ya Nyamira ase onyarakaba gosegeta mono siasa chio murembe muligito fatika digisemba na mange. Dr. Fred Matiang'i oyo orachiko yerurukia ebandera yekiama kya Jubilee asokoria ekirugo kyoburai bwense nigo esokire na kweneke buna asetundeye nigo mugusi airwe esko enene yokonyora ribaga ryokora ensi ya Kenya asaboririe abagusi baire chinga kechi na kogenderera konsera amo ngakiteyo ya history y'obugima bwaitu muno mugusi twanakoba ane mono okaranze kero keri na dole gacha bausie moranzoke moranzoke obake mwezi bimbu ya mono mugusio minte sole asa masikani mwangorokia dina jana bagisange bane abantu bari bonzi ko baruga kero yo mo ganteri ngatata abantu bamino bayitabire era matukaya na nyamba roho bawo kwa na masikani azenye jama masikani mwangorokia gukwanira iguru ya barai baria bakubwatesia serikali eregeti nigo Matiang'i ababoririe kera oyomo gokora siasa no bungaini erio omugusi agenderere komusira amo moko y'ubugambi bari bararo nonye bari bakisi county oza bakwaneze bari no kubo kaiga abana ba minto naboko ligero liganga yaingire ngotwerese ita tabo chaka goswa chingoro meje chinguko otige sabari to ete wenda ujibusiga to gekwe randa nkora mo de busiga neki abantu abonzi bina abantu baminto kyombe kya ora chore manda ora chore koragera no morogi aino onye kwa chore de koragera no morogi yo kari kwa kore de koragera nere intuka ozo na tari boyo abantu kwa na ore baragera me gobani no bakora wa kore koragera na bogo bendaka mwana wa jumba moko banyora baterio kenini njara akore to fine lakini ona ujalia ensemo yaye omuinjinia Adams Mochenwa oyo okorigia oboseneta bwa Nyamira nigo atebire buna nigo ensemo yaye arache gosira eskuru yoboroso ya Kirombe erio gotwara amagacho amaya anenase class kiria kya ECD ole wajia se familia gekara omungu na barango mtoto anjeze sana kerengo soma Kirumba Academy na watu wangu cha watu wakangu tuona wachia se family pole sana na sengi njo ya masikani ya yu turu umugambi wito oturumbe umugambi tito on Monday waretanda matoboli 3,000 agache class kiriya ECD ekigaba nangire kwagacha ayonzi nigo akwanorero asumuyiga oyomo bwibiriro asekinyoro kya Kirombe imeye wodi ya Mekenene ebunge ya Burabu omuyiga boigo oikiranwa nere Rogers Muturi oyo nere okoriya obubunge bwa West Mugirango oyo otebire buna ebarache kweneke buna abarai baria barache gochorwa igo bararwe korwasikia makeria kya Jubilee egento natago tebye president yeito egento natako motebya West Mugiranga senkorwa igoto tagete tonyake rangi everett igoto tagete kuigora chobizi igoto tagete kole chabantu ba Jubilee ekera nomination yago chakoba ni moja waka chikura ingo reporter Getembe koraigase bunge ya Burabu yegotoke meye county ya Nyamira Njefa Tigad Isemba